Lige om lidt, der trækker vi vores motorcykler frem og kører ind på Rådhuspladsen i Aarhus, hvor vi endnu en gang fejrer, at vi har samlet penge ind til kampen mod prostatakræft og for at sætte fokus på mænds mentale helbred. Like the smell of snow when it lands on your steamy lip, a new fallen sweat trickling down tickles your tongue. There's nothing wrong in sensing carefully. Climb back in bed, disconnect your hip, let it glow. It's hard standing up with the weight of what I know, but the truth is it tastes more like ashes than victory. The mystery is you never miss a beat, but always overheat when you take to the street. Beyond a city left abandoned, we spin. Beyond the edge of your dreams, it seems. Worlds of swirl begin. I dag blev vi taget imod af borgmesteren, og i dag der kommer rigtig mange til at køre sammen med os, som har enten mistet kære eller har kære, der kæmper mod prostatakræft, kræft generelt, eller som kæmper med depressioner. Vi har mænd og kvinder, der kører i feltet i dag, som i dag lider af forskellige sygdomme og som kæmper mod depressioner, men som lige præcis i dag får lov til at fejre livet, får lov til at klæde sig rigtig pænt på og tage deres flotte motorcykler ud og køre i det vejr, der nu er, bare for at fejre, at vi er i live, og at det ændrer sig ikke i dag. Something's going down, uptown day and night. A surge is gonna come, wash the filth away to the sea. Guaranteed, the heart beating hard shields the lab rat souls while control falls apart. If you're spitting in the wind, it blows back in your face, but the face that you wear is false and it don't look like you. Sad but true, don't you think we know the real travesty is you wear it just for show. Beyond a city left abandoned, beyond the edge of your dreams, it seems. Worlds of swirl begin. Thoughts, plausible and strong. Although I'm keeping right, I'm always in the wrong. Just went along. You know, they ask me when you're always in your seat. Does it mean you can't think on your feet? I dag bliver en god dag. Og det er så fedt.